Sicun Matthai thawngṭha dal sarih kan kau lai. Matthai thawngṭha dal sarih caang khat in caang nga ka rel lai. Matthai thawngṭha dal sarih caang khat in caang nga ka rel lai. Pathian nih an soi nakhnga lo mi va soi hna hlah. Midang na soi hna ning te khan Pathian nih an soi lai i midang cung i na hmanmi tahnak te kha Pathian nih na cungah a hman ve lai. Na mit chung i a ummi thingtan kha ruat ṭung loin zeicahdah na unau mit chung i a ummi mithnawm te kha na zoh? Na mit chung i thingtan a um ko buin zeitindah na unau cu na mithnawm cu in coihpiak ning na ti ngam? Midepte pa, na mit chung i thingtan kha chuah hmasa law pei na unau mithnawm cu fiang tein na hmuh lai i na coihpiak khawh lai cu. Canglin canga te ka nolh ṭhan lai. Na mit chung i thingtan a um ko buin zeitindah na unau cu na mithnawm cu in coihpiak ning na ti ngam? Midepde pa, na mit chung i thingtan kha chuah hmasa law pei na unau mithnawm cu fiang tein na hmuh lai i na coihpiak khawh lai cu. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Baibal kan van relmi ah hin zeidah a pakhatnak ah kan i fian ti si ahcun na mit chung i ummi thingtan kha na mit chung i a ummi thingtan kha khi ruat sawhsawh a ti lo. Na mit chung i a ummi thingtan kha ruat sawhsawh a ti lo. Na mit chung i ummi thingtan kha la hmasa tiah a ti. Na mit chung i a ummi thingtan kha ruat sawhsawh a ti lo. Na mit chung i a ummi thingtan kha la hmasa tiah a ti. Cu thingtan cu coih awkah cun cu thingtan cu lak awkah cun tuzan ah hin dawtmi hna ahohmanh kan si ah kanmah le kanmah nunnak kha kan i hlathlai a herh taktak. Cu thingtan cu kan lak nakhnga kan coih nakhnga caah kanmah le kanmah kan nunnak i hlathlai kha a biapi tuk hringhran. Cun zeitindah kan coih ning si lai, kan mit chungmi thingtan kha zeitindah kan chuah khawh ning si lai? A pahnihnak ah sual ngaihchihnak lawnglawng in kan mit chungmi thingtan hi chuah khawhnak a lam cu a si. Na mit chung i a ummi thingtan kha ruat ṭung loin zeicahdah na unau mit chung ummi mithnawm te kha na zoh? Cucaah Baibal nih na mit chung mi thingtan kha khi ruat tuah ti lawng a ti sawsawh lo mu. Ruat tuah ti lawng a ti sawsawh lo. Na mit chung i ummi thingtan kha la hmasa a ti. Nangmah chung ummi thingtan kha la hmasa a ti. Cu thingtan lak awkah cun kanmah le kanmah kan nun kha kan i hlat a herh tuk. Zeitindah cu thingtan cu ai lak khawh lai? Zeitindah ai coih khawh lai? Ti a si ahcun sual ngaihchihnak a herh tuk hringhran timi kha pakhatnak ah nihin ah hin Pathian bia in thazaang pek kan duhmi hna cu si. Kha tahchunhnak ah khi ka van lak hmanh lai mu. Tahchunhnak kan van i fian deuh nakhnga ding caah mu. A caan ah cun ti tahchunhnak kan van hman tikah khin kan i fian dan khi a caan ah cu kan van pian deuh ruangah khan tahchunhnak pakhat in ka van lak hmanh lai mu. Tahchunhnak khin sekhan ah kan kal kan dam lo ruangah khin mu sekhan ah kan kal i doctor te sinah kan i piah kan i piah i a caan ah cun ti an van thei thlu kho ve lo mu. Kan fahnak khi an thei kho thlu ve lo. Khi tikah khin zeidah a kan tuah ti si cun x-ray a kan zeih tawn. Le tuzan ah bia kan hal tuah hna la. Kei hi sizung ka kal i x-ray kei zeih bal ka ngakchiat tein atu ah hin x-ray kei zeih bal timi nan kut van thlir tuah u. Oh, sang deuh in zaangfahnak tein. Oh, okay, kai lawm tuk, kai lawm tuk. Oh, a tong bal mi lawng te kan si mu. Ka x-ray ei zeih bal mi lawng te si kan tam lo nak ruangah te kei zong voi tampi an rak ka zeih sizung ka rak phak ah hin mu atu le tu khi x-ray khan ah an ka kalpi lengmang. Maka kha kan zawtnak kha doctor te nih an mit in an hmuh khawh lomi kha fiang deuh in an hmuh khawh nakhnga ding ahcun x-ray kha an kan zeih kha a herh. Cucu zei ruangah dah x-ray kha a kan zeih a herh ti si ahcun hi an taksa mit nih an hmuh khawh lomi kha x-ray ei zeihmi nih a hmuhter khawh hna, a langhter khawh. Hi an mit nih an hmuh khawh lomi damlonak kha ai thupmi hei ti ko si mu. Mah kha x-ray nih cun a langhter khawh. Cu ruangah cun. X-ray kha a kan zeih tawnnak a si timi kha van chim ka duh. Cu bantuk in dawtmi hna mu cu bantuk in thlarau X-ray a simi Pathian bia mu thlarau X-ray a simi Pathian bia nih cun nangmah le nangmah kha fiang tein an hmuhter khawh kha nan fiang deuh maw? Tahchunhnak ka van lakmi kha nan fiang deuh maw? Kha X-ray a kan zeih tikah khan an taksa mit nih an hmuh khawh lomi kha fiang deuh an hmuh khawh cang. Cu bantuk in cu bantuk in thlarau lei X-ray thlarau lei X-ray a simi Pathian bia nih cun nangmah le nangmah kha fiang deuh in an hmuhter khawh. Nangmah le nangmah kha na thinlung zeitluk in dah mu Pathian hmaiah a hmaan lo, a ṭhat lo timi kha Pathian bia kan rel tikah cun fiang tein khan kan nun kha a kan hmuhter cu. Tahchunhnak ah Bible khi rel, Bible na relmi ah khin na lungthin na pek bak in na rel ahcun nangmah nunnak kha an sawh lengmang ko lai. Nangmah nunnak kha an hmuhter lengmang ko lai. Nain Bible na rel lo ahcun nei hmu kho la lo. Bible na rel lo bak ahcun nei hmu kho la lo. Hi Pathian bia nih hin kan thinlung chungah zei bantuk dah kan thuh, zei bantuk dah a um, zei bantuk dah kan chiah, zei bantuk dah mi pakhat cungah lungput kan neih, zei bantuk ruahnak dah kan neih timi kha Pathian bia nih cu fiang chinchin khin kan sining khi a kan hngalhter chinchin. Keimah zong si ko cu. Mu Pathian bia ka van rel ahcun Pathian bia nih khan ka nunnak kha a ka fianter chinchin. Mi zeidah Khrih chungah hin mi zeidah ka si timi kha ka nunnak kha fiannak a ka pek chinchin. Cucaah cun dawtmi hna tuzan ah hin thlarau X-ray a simi Pathian bia nih cun nangmah le nangmah kha fiang tein an hmuhter khawh. Nain hmuh tiang lawng kha a za fawn lo. Doctor te nih X-ray a kan zaih i kan zawtnak a kan hmuh in khan a kan thlop. A kan thlop. X-ray kan zaih ah mah zawtnak na ngei ti in khan an donghter hme maw? Donghter hlah. Mah he in kan damnak hnga ding caah khan a kan thlop bul. Si a kan chunh, si a kan pek, si a kan ron, treatment a kan pek. Cu bantukin mu sualnak i hmuh tiang lawng kha a za lo. Kan mit chung mi thingtan hmuh tiang lawng kha a za fawn lo. Mi cheukhat cu kan sualnak hi kan i hmu ko cu. Nain tuah awk a simi kan tuah lomi a um cu. Cucaah cun zeidah ka chim duh ti si ahcun thingtan hmuh lawng kha a za lo. Sualnak i hmuh lawng kha a za lo. Kan sualnak i hmuh lawng kha a za lo. Kha thingtan ruah lawng kha a za lo. Lak a hau. Kan mit chung mi thingtan mu ka nei ko ti hngalh lawng khi a za lo. A a um ko, dawntu a um ko. Pathian nih kei pehtlaihnak ah hin dawntu a um ko ti i hngalh tiang lawng a za lo. Lak a hau. Cu dawntu cu lak a hau. Lak piak a hau. Lak a hau. Zeidah ka chim duh? Ka sual ti i theih i hngalh tiang lawng hi a za lo. Na tuah herhmi kha na tuah a hau ti kha ka chim duhmi cu si. Cucaah Baibal nih zeitin ti? Na mit chung i thingten kha chuah hmasa law a ti. Na mit chung i mi thingten kha chuah hmasa law pei a ti. Na unau mithnawm cu fiang tein na hmuh lai i na coihpiak khawh lai cu a ti. Chuah u a ti bak ko. Nan i hmuh ah a za a ti bak lo Baibal nih. Na mit chung mi thingten kha nei hmuh ahcun a um timi hmuh ah khan a za ti bak lo. Zeitinti na mit hnawm na mit chung i thingten kha chuah hmasa law pei na unau mit hnawm cu ti fiang tein na hmuh lai i na coih piak khawh lai cu tiah ti. Ka. Cucaah tuzan ah hin a pakhatnak ah kan mit chung i a ummi thingten a um timi hmuh tiang lawng le hngalh tiang lawng hi a za lo. Kan hlonh a hau, kan lak a hau. Hngalh lawng a za lo, theih lawng a za lo, tuahsernak kha a um chih a hau timi kha hi ka cathiang kan relmi nih hin Bawipa Jesuh nih fiang te a kan cawnpiakmi cu si. Cu hnu ah zaangfahnak tein Salm 139 kha van kau ta hmanh usih. Salm 139. Salm 139 caang khat in caang sarih ka rel lai. Salm 139 caang khat in caang sarih ka rel lai. Bawipa, na ka kawl dih hirhiar i na ka hngalh dih cikcek. Ka tuahmi vialte cu na hngalh dih. Lamhlapi khin ka ruahnak vialte cu na hngalh dih ko hna. Rian ka ṭuan ah siseh, kaa dinh ah siseh, na ka hmuh ka tuahmi vialte kha na hngalh dih. Ka chim hlan in ka chim ding vialte kha na hngalh dih. Ka hnulei le ka hmailei in na ka congh i ka cungah na kut na zar. Na ka hngalhnak hi a thuk hringhran. Ka ruahnak nih a phak khawh leng a si. Na thlarau sin hin khuaze ah dah ka zaam khawh lai? Na hmaika hin khuaze ah dah kaa thuh khawh lai? Hihi Salm 130 le Salm 139 caang khat i caang sarih kan relmi nih cun mu hi Salm caṭialtu nih hin a timi cu Bawipa ti na ka kawl dih hirhiar i na ka hngalh dih cikcek ti na ka kawl dih hirhiar i na ka hngalh dih cikcek ka tuahmi vialte hi na hngalh dih ti Ka tuahmi vialte na hngalh dih ti lamhlatpi khin ka ruahnak vialte khin na van hngalh dih ko hna ti rian ka ṭuan ah siseh kaa dinh ah siseh na ka hmuh rian ka ṭuan zong na ka hmuh ka ṭuan lo zong kai dinh zong na ka hmuh ka tuahmi vialte na hngalh dih ka tuahmi vialte na hngalh dih ka chim hlan in ka chim ding via vialte kha na hngalh dih a ti bia hmanh hi ka chim hlan in ka chim ding vialte kha na hngalh dih ti ka hnulei le ka hmailei na ka cong ka cungah na kut na zar na ka hngalhnak hi a thuk hringhran ka ruahnak nih a phak khawh leng a si na thlarau sin hin khuaze ah dah ka zaam khawh lai na hmaika ah hin khuaze ah dah kaa thuh khawh lai tiah ti Hika hi Bible kan relmi he pehtlai in hin te zeidah tuzan ah hin i ruah ṭi hna usih le thuk deuh in chim ka duh ti si ahcun sualnak kongah mu kan lungput kha sualnak kong he pehtlai in kan lungput kha thuk deuh in tuzan ah hin van zoh ṭi hna usih ti ka duhmi cu si sualnak kongah kan lungput kha mu thuk deuh in hi Pathian bia hmang in zohṭi hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. I Salm caṭialtu nih cun Pathian cu ahodah a si timi kha fiang tein a hngalh. Hi Salm caṭialtu nih cun Pathian hi ahodah a si timi kha fiang tein a kan hngalhter. Amah zong nih a hngalh i a kan hngalhter. A timi cu Bawipa nih a ka kawl dih hirhiar i a ka hngalh dih cikcek. Ka tuahmi vialte a hngalh dih ti. Ka tuahmi vialte a hngalh dih ti. Ka ruahmi vialte hmanh hi a hngalh dih ko ti. Bia hmanh hi ka chim hlan in ka chim ding vialte khi a hngalh dih ti. Tuak hmanh u law a hngalh lomi a um lo ti kha chim duhmi si mu. Hi Salm caṭialtu nih hin Pathian cu ahodah a si timi kha fiang tein a langhter. Zeidah Pathian cu ahodah a si ti si ahcun Pathian cu zeizong vialte a hngal dihmi a si ti kha a langhter. Pathian cu zeizong vialte a hngal dihmi a si ti kha a langhter. Pakhatnak, pahnihnak ah Pathian cu zeizong vialte a hmu dihtu a si ti kha a langhter. Pathian cu zeizong vialte a hngal dihtu a si ti langhter i Pathian cu zeizong vialte a hmu dihtu a si timi a langhter. A pathumnak zeidah a langhter? Cucaah Pathian sinin ahohmanh kan i thup kho lo ti kha langhter. Pathian cu zeizong vialte hngaltu, zeizong vialte hmutu a si. Cucaah cun ahohmanh kan ziah Pathian sin ai thup khomi hohmanh kan um lo. Zeihmanh Pathian sin na thuh khawhmi um lo. Zei sualnak hmanh hi Pathian sin in ka thuh khawhmi um lo. Zei bantuk sualnak hmanh hi Pathian sin in na thuh khawhmi a um lo. A ka hngalh dih cikcek ti. Rian ka ṭuan zongah a ka hmuh ti. A thli te kei dinh zongah a ka hmuh ti. Ka tuahmi vialte a hngalh dih ti. Cucaah Bawipa ti na thlarau sin hin khuazei dah ka zaam khawh lai ti. Na thlarau sin hin khuazei ah dah ka zaam khawh lai. Na hmaika ah hin zeitindah kai thuh khawh lai ti. Na thlarau sin hin khuazei ah dah ka zaam khawh lai. Na hmaika hin khuazei ah dah kaa thuh khawh lai tiah a ti. Hi ka hin ti. Bawipa mithmuh ahcun zeihmanh thuh khawh si lo timi kha Salm caṭialtu nih fiang tein a kan hngalhter. Hebrew dal li cang 13 van kau rih hna usih. Hebrew dal li cang 13 Pathian sinin thuh khawhmi thil zeihmanh a um lo. Pathian sinin thuh khawhmi thil zeihmanh a um lo. Sermi thil vialte hi an dihlak in a hmaika ah an lang dih hirhiar i amah sinah cun kan kong cu kan i chim cio lai. Hebrew dal li cang 13nak a timi cu Pathian sinin ti thuh khawhmi thil zeihmanh um lo ti dawtmi hna. Pathian sin thuh khawhmi thil zeihmanh um lo ti sermi thil vialte hi an dihlak in a hmaika an lang dih hirhiar ti sermi thil vialte ti cu nangmah le keimah zong kan i tel. Sermi thil vialte hi an dihlak in a hmaika ah an lang dih hirhiar i amah sinah cun kan kong cu kan i chim cio lai tiah ti. Hi ka zongah hin Pathian sinin thuh khawhmi zeihmanh a um lo timi kha a nolh rih. Hebrew zongah Salm lawng hmanh si loin Hebrew kan Hebrew dal li cang 13 kan relmi zongah hin Pathian sinin thuh khawhmi zeihmanh um lo ti dawtmi hna. Pathian sin zeihmanh na thup kho lo. A hmaika hin an lang dih hirhiar ko. Na thuhmi thil vialte hi an lang dih hirhiar ko. Bawipa hmai cu an lang dih hirhiar ko. Pathian sin zeihmanh thuh khawhmi kan nei lo ti kha tuzan ah cun na hngalh bak a hau. Theih lawng a za lo dawtmi na na hngalh i na thuh ti lo kha a biapi tukmi cu si cang. Hngalh lawng za lo, theih lawng a za lo. Tuahsernak nih a zulh chih a hau. Asiahcun tuzan ah biahalnak pakhat ka van in neih ta hna lai mu. Asiahcun biahalnak ngeih kan duh hna. Cucu a si ne ahcun Pathian cu zeizong vialte a hngal dihtu, zeizong vialte a hmu dihtu ti hi na zum maw? Zum. Pathian cu zeizong vialte a hngal dihtu, zeizong vialte a hmu dihtu a si ti kan zumh nan ti. A si ko ahcun dawtmi hna, a si ne cu Pathian cu zeizong vialte hngaltu, zeizong vialte a hmutu ti na zumh ko ahcun zeicahdah midang hmaiah sualnak kongah na lungput khi na thlen tawn? Ka ka van chim ṭhan lai mu. Pathian cu zeizong vialte a hmutu, zeizong vialte a hngaltu a si ti dawtmi hna kan zumh ko ahcun zei ruangah dah sualnak cung i kan lungput hi kan thleidan tawn? Tahchunhnak ah kanmah lawng kan um i sualnak kan tuahmi khi cu a poi tuk ah kan ruat lo. Nain minung hmai ah tuahtu cu a poi tuk ah kan ruah. Ziah Pathian cu zeizong vialte a hmu dihtu a si tiah na zumh ko cun nangmah lawng na tuahmi zong a hmuh ko cu teh. Midang mi hmai ka na tuahmi zong a hmuh ko cu ai khat ko cu. Zeihmanh ai dang lo cu, ai khat bak ko cu. Asinain zei ruang dah na dan timi kha chim ka duhmi cu si. Pathian cu zeizong vialte a hmu dihtu a si tiah na zumh ko i Pathian cu zeizong vialte a hngal dihtu a si tiah na zumh ko cu ziah hme na dan chan. Nangmah lawng um i na tuahmi le midang hmuh i tuahmi khi zei ruang ah dah na dan chan ti kha chim ka duhmi cu si. Tahchunhnak ah nungak tlangval khi ti a cheu cu khi mi hmaika khin um an thiam ngai. Nain it hna an rak i ṭi diam ko cu aw. Kha mi hmuh lonak ah cun ihṭi zong kha sualnak tuah zong kha khi man an neihter lem lo. Huham an neihter lem lo. Nain mi hmaika cun van in hamh hmanh kha an duh men la lo cu. Kha ziah na dan chan. Pathian nih a hmuh ko cu ta. Mi hmuh lonak i na tuahmi zong a hmuh ko. Mi hmuhnak na tuahmi zong kha Pathian nih a hmuh ko caah khan zei ruangah dah sualnak he pehtlai in kanmah lawng um le min hmai ah tuahmi ah khan kan lungput kha mu kan den timi kha chim ka duhmi cu si. Den a hauh ṭung lo. A huham cu ai khat bak ko cu te sualnak va ve sa ko cu. Mi nih an i hmuh lo zongah Pathian nih an hmuh ko. Mi hmaika i na tuah zongah Pathian nih an hmuh ṭhiamṭhiam ko mi ah khan zei ruangah hme minung tampi ti khi kan den hnga. Mu kan den hnga. Kanmah lawng i kan tuahmi sualnak hi cu sualnak ah kan ruat rua lo. Huham kan neihter lem lo i mi hmaika i sualnak va tuahtu cu huham kan nganter deuhmi kha kan lungput kha ka chim duhmi si mu. Hihi minung tampi nih kan tuahmi si. Minung tampi nih kan tuahmi si. Ah, midang nih an ka hmu lo. Ahohmanh nih mu an ka hmu lem lo. Na ti i sualnak tuah kha zei na rel lo ahcun dawtmi hna cucu Satan thlennak bak si. Ah, ahohmanh nih an ka hmu lem lo. Ahohmanh nih an ka thei lem lo. Na ti i sualnak kha khi zei kan ti lai na zorter mu ahcun khakha Satan hlennak bak si. Ahohmanh nih an i hmuh lo zongah ahohmanh nih na tuahmi sualnak an theih lo zong Pathian nih a theih ko cu. Pathian nih a hmuh ko cu. Bawipa na ka hmu ve lo tiah maw kan ruah? A thli te i kan tuahmi sualnak hi Bawipa nih a kan hmu rua lo, Bawipa nih a kan thei rua lo tiah kan ruah cu. Pathian sinin ti thuh khawhmi thil zeihmanh um lo. Sermi thil vialte hi an dihlak in a hmaika an lang dih hirhiar i amah sinah cun kan kong cu kan i chim dih cio lai tiah a ti. Cucaah dawtmi hna, tuzan zongah na nunnak ah fakpi i hlat hmanh. Midang nih an in hmuh lo ruangah khan sualnak tuah kha na ralṭha tuk duh hlah. Midang nih an in hmuh lo ruangah khan sualnak tuah kha na ralṭha tuk duh hlah. A phichuak kha na ton ṭhiamṭhiam lai. Mi nih an in hmuh lo zong Bawipa nih an hmuh caah khan cu sualnak a phichuak cu na ton ṭhiamṭhiam lai, na teh ṭhiamṭhiam lai. Na hmuh ṭhiamṭhiam lai. Mi nih an i hmuh lo zongah Bawipa nan hmuh caah khan mi nih an ka hmu lem lo tiah maw sual tuah hi nan ralṭha tuk hlah u. Pathian nan hmuh ko hna. Cu caah cun dawtmi hna, Pathian nan hmuh ko hna caah khan sualnak a man cu na liam ṭhiamṭhiam lai. Sualnak a man cu ni in ṭhiamṭhiam dingmi a si timi kha tuzan ah hngalhter kan duhmi hna cu si. Zeiruang hme kan den lengmang hnga timi ka chim duh. Mipi hmai le kanmah lawng kan ummi kha zeiruang ah hme sualnak kan hmuh dan kha kan den lengmang hnga. Kanmah lawng te kan tuahmi cu a poi tuk ah kan chia bak lo. Na mipi hmai i tuah tu cu a poi tuk ah khin kan chia. Ka kha kan lungput ka chim duhmi cu si. Cun zei ruangah dah dawtmi hna cucu sualnak thuh si cu. Mipi hmai vial ah mu khi tuah lo mah lawng um vial ah tuah timi cu khakha sualnak thuh timi cu si. Mu Zei ruang dah sualnak hi kan thuh tawn dawtmi hna? Minung hmai ah cun na thuh khawh men lai sualnak hi nain na hngalh dingmi cu Pathian hmai ka na thup kho lo. Sualnak hi minung hmai ah cun na thuh khawh men lai. Nain Pathian hmai ah cun na thup kho lo. Minung hmai cun nei titer khawh men lai nain Pathian hmai cu nei titer kho lo. Minung hi titer zong kan hmang tuk cu. A si kho na lo van i nihter zong kan hmang. A si kho na lo khin kan lungchung bak lo mi zong khi ti he tiah bia ṭha ṭha bia thlum thlum ai chimter thiam tuk mi zong khi kan um. Nei titer khawh minung hmai ahcun nain Pathian hmai cu nei titer kho lo an hngalh hme cu zei bantuk lungput in dah bia na chim ti zong a theih hme cu. Mah ca cun minung hmai ah cun kan sualnak kan thuh khawh, Pathian hmai kan thup kho lo. Minung hmai cu kan i titer khawh nain Pathian hmai cu i titer khawh si lo. Cucaah cun dawtmi hna sualnak thuh zong ngol cang usih law i titer phunphai zong kha ngol cang hna usih ti kha tuzan ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. A biapi tuk dawtmi hna zeitik tiang dah kan sualnak kan thuh lai i zeitik tiang dah kan i titer lengmang lai. A za cang, a za cang. Sualnak thuh caan si ti lo. Nihin kan caan cu a vel chan a si. Dawtmi hna kan i ngaichiat cu nangmah le keimah ngaihthiam dingah ai ready tukmi timhciat a kan hngakmi Bawipa kan nei. Cucaah cun sualnak thup ti hna hlah usih. I titer phun kha ngol cang hlah usih ti kha tuzan ah hin Bawipa Jesuh min in sawm kan duhmi hna cu si. Asiah tuzan ah bia in hal ṭhan hna ning law midang nih thei hna hlah seh ti na duhmi pumpak na tuahmi um maw? Hi ka tuahmi cu thei pak hna hlah seh ti na duhmi na va zong theihter na duh lomi na chungkhar zong na pawngkam ahohmanh theihter na duh lomi na tuahmi um maw? Na nupi zong theihter na duh lomi, na nu na pa zong theihter na duh pak lomi, ahohmanh theihter na duh lomi na tuahmi um maw? Van i hal hna hmanh u sih. Na nunnak van i hlat ve hmanh. Ahohmanh nih thei hna hlah seh ti na duhmi a thli te na tuahmi um maw? Cun ahohmanh nih hmu hna hlah seh ti na duhmi na zohmi um maw? Hi ka zohmi cu ahohmanh nih hmu hna hlah seh ti na zohmi um maw? Cun dawtmi hna, mah lawng hlah, ahohmanh nih hi ka tehmi hi cu thei hna hlah seh ti na duhmi um maw? Cun ahohmanh nih hi kai celhmi hi cu hmu hna hlah seh ti na duhmi um maw? Hi lente kai celhmi hi cu ahohmanh nih thei hna hlah seh, ahohmanh nih hmu hna hlah seh ti na duhmi um maw? Kan nunnak van i hlat hna hmanh usih. Ahohmanh nih hmu hna hlah seh, ahohmanh nih thei hna hlah seh, ahohmanh nih hmu hna hlah seh, keimah lawng nih hmu ning na timi a um maw? Na thuhmi um maw? Dawtmi hna, minung hmai cu na thuh khawh ko, Pathian hmai na thup kho lo. Hi ka tehmi hi cu ahohmanh nih hmu hna hlah seh ti na duhmi maw? Hi lente kai celhmi cu ahohmanh hmuhter ka duh hna lo, ahohmanh theihter ka duh hna lo, keimah lawng nih thei ning ti na ruahmi, na duhmi a um el maw ti kha tuzan ah biahalnak tuah kan duhmi hna cu si. Dawtmi hna, a phi cu nangmah te nih na ngeih ko lai i tuzan ah nangmah le nangmah zong a phi i let ve ti kha tuzan ah in sawm kan duhmi hna cu a um maw? Cun teh mu midang nih hmu hna hlah seh mu ti na duhmi kha na thinlung chungah thei hna hlah seh hmu hna hlah seh ti na duhmi na thinlung chungah kan nei uammi um maw? Ahohmanh theihter duh ṭung lo in nangmah ti na thinlung ah khin nei uammi um maw? Na caamtermi um maw? Na thinlung ah hin mu na thuhmi um maw? Na uammi um maw? Mi cheukhat cu midang nih hmuhter an duh lomi khi an thinlung cu an chiahmi tam tuk. Midang nih thei hna hlah seh ti an duhmi, midang nih hmu hna hlah seh ti an duhmi an thinlung chungah an chiahmi khi a tam tuk. Cu bantuk cu dawtmi hna na um sual ve maw? Pathian mithmuh ah hin zeihmanh thuh khawhmi um lo. Sualnak hrimhrim zong thuh khawh a si lo. Hihi Salm nih fiang tein Pathian kong a kan cawnpiakmi cu si. Bawipa, na thlarau sin khoika hme kei thuh khawh la? Na hmai hin khoika hme ka zaam khawh lai? Na ka hmuh dih, ka ṭuan zong na ka hmuh e, kai dinh zong na ka hmuh e, na ka hngalhnak hi a thuk hringhran a ti, ka ruah khawh leng a si ti, na ka hngalhnak hi a thuk tuk hringhran, ka ruah khawh leng a si ti. Dawtmi na Pathian hmaika hin keimah ka siah nan dihlak tein ai thup khomi hohmanh kan um lo. Mu sualnak zong hi minung hmai cu kan thuh khawh men ko lai e nan Pathian hmai cu kan thuh kho bak lo. Atu ka chim cu kan i titermi tu hi cu minung nih an thei bak lo cu mu. Atu ah kan ni ha le zei bantuk lungput in dah kan nih ti cu na thei lo cu aw lawmh i nih khawh zong si cu mu nek nawn i nih zong um cu aw nih hmanh ah hin nek i nih le lawmh i nih hmanh um cu mu cu i titer i a si kho na lo bak hi bak i van i nihter zong um cu mu na minung nih kan hmuh khawhmi cu an nihmi khi si ko sana Bawipa cu hi an nihmi hi zei bantuk lungput in dah a nih ti tiang hmanh kha hmu kho tu Pathian si cu. Cucaah Salm caṭialtu nih ka ruahnak vialte ka ruahnak a thukmi hmanh khi na ka hngalh dih cikcek te. Tuak hmanh u law. Cucaah cu ahodah dawtmi hna Pathian si ai thup khomi kan um lai. Mu Zeitindah hi tluk in a kan hngal komi le a kan hmu komi a kan theih komi kan ruahnak vialte a hmu dih tu kan chim dingmi bia hmanh a thei ciami Bawipa sinah hin zeidah kan thuh khawh lai? Zeidah kan thuh khawh lai? A hmai kan khuazei dah na kal khawh lai? Khuazei hmanh ah, khuazei hmanh ah. Chak ah maw cuka cun Bawipa um. A thlang ah maw Bawipa um. A hnu le ah maw Bawipa um, a hmai le maw Bawipa um. Vawlei hi Bawipa in a khat dih. Khuazei ah dah Pathian thlarau sin na zam khawh lai? Khuazei dah nei thuh khawh lai? Khuazei hmanh ah nei thup kho lai lo. Mu. A thli tein kan tuahmi thil hi Pathian nih a hngal lo ti bantuk tein kan i umtermi hi a taktak cu hruh dawh si cu. A thli te kan tuahmi thil khi Pathian nih a hngal rua lo ti bantuk te kan i umtermi khi hruh taktak si cu ya hngalh la lo. An sertu pei a si cu. Ya an hngalh lai lo, an hngalh tuk. Nangmah le nangmah nei hngalhnak hmanh Pathian nih cun an hngalh deuh. Cucaah cun kan i palh lengmang mi cu dawtmi hna, a thli tein a cangmi thil kha Pathian nih a hngal lo ti bantuk in kan i umtermi khi hruh taktak si. Micheu cu ti sualnak an tuah zongah khin hi a sual lo bantuk te khin an i umter. Khi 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 hruh si, fim si lo, hruh si. Cucaah cun dawtmi hna tuzan caan ah mu sualnak na tuahmi kha Pathian nih a hngal rua lo ti bantuk nei umter ah cu kha kha fim si lo kha. Micheu nih cun ka sualnak ka thuh khawh nan ti men lai nain kha kha fim a si lo mu hruh a si timi kha Pathian bia nih a kan cawnpiakmi cu si. Cun zeitluk in dah sualnak kong ah hin atu kan chan ah ngaih a chiat tuk ti si ahcun mu Nin ah minung tampi cu an sualnak mi nih an theih hna tik lawnglawng ah khin ai ngaichihmi an lo. Mi nih an sualnak an sawhpiak hna tik lawnglawng ah khin ai ngaichihmi an lo. Kha tuak hmanh u. Makha sawhpiak hna hlah selaw an ning a zak la lo le an i ngaichih naisai lai lo. Cucu ni ah Khrihfabu zong a cang tukmi hmun kip ka kip ah a cangmi si ko. Minung tampi cu sualnak an tuah. Kum nga chung zong an tuah ko, kum hra chung zong an tuah ko. Na mi nih an theih lo chung paohpaoh ahcun an tuah chih, an tuah chih, an tuah chih. Na mi nih an van theih hna tikah an lau. An lau, an thinphang, an ṭih. Cu tik lawnglawng khin ai ngaichihmi an lo. Nei tel ve maw? Cu bantuk lak ahcun nei tel ve maw? Mi nih na sualnak an i sawhpiak tik lawngah ai ngaichihmi hna na si ve sual maw? Asiloah dawtmi hna Aw, Bawipa hmaiah ka sual ko ti nei hmuh ruangah dah nei ngaichih? Pathian hmai ka ka sual ko timi nei hmuh ruangah maw nei ngaichih? Asiloah mi nih na sualnak an i theih ruang dah nei ngaichih? Ai lo lo. Ai lo lo. Dawtmi hna, ai lo mi lo na ai lo bak lo. A cheu kan i ngaihchihmi thatham cu Bawipa hmai ka ka sual tuk ti kan i hmuh ruang kan i ngaihchihmi si lo cu. Mi nih kan sualnak a kan hmuh cang le kan ningzak cang le kan i silhnalh kho ti lo caah zeidah a tang? Duh zong duh lo zong i ngaichih lawng tang cang cu. Cu ruang cun pei micheu cu ai ngaichihmi kan si ko cu. Bawipa hmaika ah kun i Thiang Thlarau nih sualnak hmuhter ruangah ai ngaichihmi si loin mi nih kan sualnak a kan theih ruangah kan ningzah ruangah ai ngaichihmi tampi kan um. Ruat hmanh usih. Theih an si ruang lawng ah an i ngaichih lai. An palhnak ruangah i ngaichih lo in ti. An sualnak ruangah i ngaihchih lo in mi nih an theih hna ruang i ngaihchih cu tuak hmanh u. Cucu minung tampi nih kan tuahmi si. Kan sualnak ruangah hin kan i ngaihchih lo i sualnak kan tuahmi nih an theih ruang tu ah khin kan ningzak i mah tu ah khin kan i ngaihchih tawn. Zeitluk in dah kan dirhmun i ngaihchih a si. Atu zongah YouTube in na hmuh hna ahcun ti mega church ti ko si mu mirang. Atu cu an van lang thluahmah khi mu pastor te hna. Nungak no pakhat hi kum nga bak an rak i pehtlai ko cu mu. Nain zeitik lawng ah dah ai thinlung dir a vei i ngaichih ngaihchih lo hmanh kan va thei rih lo mu. Zeitik lawng ah dah ka sual tiah ai phuan khi ai ngaihchih bantukin a um ti si ahcun mah a chawnhmi nu ti ko ning mu mah a pa nih khan nei phuan lo ahcun ti cu aw na sualnak nei phuan lo cu keimah nih ka phozar lai hi a ti lawng bak ah khan Khrihfabu ah a palhnak kha ai win khan ka ti lai cu kha cucu Bawipa hmai ah a sualnak ai hmuh ruangah a si lo cu mi nih an theih ruangah khan an ningzah kha si cang cu nangmah ten nei chim lo ahcun keimah nih ka phozar lai ti cang caah khan amah te tun ka palh ko timi kha ai chimnak si cu. Cucaah cun tuzan ah hin zeidah kan nun ah i hlat hna si ti ka duhmi cu mi nih kan sualnak an hmuh an theih tik lawng ah maw kan i ngaichih lai asiloah Pathian hmaika ka sual ti kan i hngalh i cu ruangah cun dah kan i ngaihchih lai timi kha ahopaoh kan si ah kan i hal ding le kan i hlat ding kha a biapi tuk hringhranmi a si ti kha tuzan zongah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Cucaah cun tuzan ah biahalnak kan tuah ṭhan hna lai. Mi nih an i hmuh caah maw nei ngaichih asiloah an hmutu Pathian hmaiah a palhmi na tuah caah dah nei ngaichih? Bia kan hal ve hna lai. Sualnak na tuahmi mi nih an i hmuh ruangah maw nei ngaichih asiloah an hmutu Pathian hmaiah na palh caah dah nei ngaichih? Khakha tuzan ah i hal ve hna usih ti zong kha sawm ṭhan kan duh hna. Cun a cheu cu sualnak kan tuah tikah zei lungput dah kan neih rih ka van chim hmanh lai mu. Sualnak kan van tuah bak ah hin zei lungput dah kan neih rih ti cun ah mah sualnak zeitindah ka luat khawh lai mu mah sualnak hin luat ka ti tikah khan mu ki a taktak cun sualnak kha tuah ti lo na duh cu i ngaihchih hau cu mu i ngaihchihnak si lo tu khan ti zeitindah khi kai silhnalh khawh lai zeitindah hi ka tuahmi sualnak hi ka thuh khawh lai ti tu kha kan ruat deuh zeitindah ka thuh khawh lai ti tu kha kan ruat deuh minung tampi cu zeitindah sualnak ka tuah khawh lai ti bantuk kha kan ruat deuh Asinain a taktak le ngaingai ti ahcun ti mah Pathian hmai sualnak ka tuahmi hi aw a dikmi maw a si mu a dikmi maw a si timi hi a taktak cu kan i hal awk si cu hi ka tuahmi hi a dikmi maw a si timi hi kan i hal awk si zeitindah ka thuh khawh lai tinak hmanh in mah ka tuahmi hi a dikmi maw a si timi tu kha kan i ruah hau cu Kha sualnak na tuah te ko ning mu le zeitindah ka luat khawh lai zeitindah ka thuh khawh lai tinak hmanh in oh mah ka rak tuahmi hi a dikmi si maw zia a rak dik ṭung lo ti tu kha na ruah hau cu cu lo i zeitindah ka thuh khawh lai zeitin thla hi sualnak ka tuahmi hi ka silhnalh khawh lai ti kan ruat cu sualnak cung i kan lungput kha ka chim duhmi si mu. Nain Pathian hmai cun sualnak cu sualnak si ko. Mipi hmai na tuah lo zongah nangmah te lawng na um i na tuah zongah khan sualnak cu sualnak a si ko. Kan i neih kan i ngaihchih lo cu kan sual man kha kan hmuh te ko lai. Kan sualnak kha kan i ngaihchih lo cun kan sual man kha kan hmuh colh te ko lai. Ka dawtmi hna Satan nih a kan hlen lengmang mi hi philh hlah mu. Mah sualnak ka tuahmi hna cu a hme te ko mu. Ki va um ko seh, phisin hau lo. Mah sualnak ka tuahmi te hna cu i ngaihchih zong hau lo kan ti cu mu. Kan i ngaihchih duh bak lo. Hi te hna cu ah midang zong nih an tuah cio mi si ko cu ah minung hme ka si cu hi tham tham te hna cu hi sualnak te hna cu a hme tuk i ngaihchih hau lo. Khi tolrel a hau lo. Khi hi cu kei kei phisin khawh tuk lai. Bawipa hmai ah kan ratpi hau lo mu Bawipa hmai khan i ngaichih hau lo hi te hna cu ka tawlrel khawh lai te kan ruah cu mu philh hlah na tawlrel lo ahcun a ṭhang a ṭhang thluahmah lai tahchunnak kan pum chungah zawtnak um cu mu mah zawtnak kha ṭha tein kan thlopbul lo ahcun zawtnak hmete kha kan pum chungah a khat dih kho Tahchunhnak ah kan hnu ah thlacam a rak ka fialmi um i amah zong kha ai piah ka kan cancer kan hmuh ti lawng hmanh si cu cancer kan hmuh i an ti cu level 1 sin ti cu mu sin khat sin ti nain zeitindah si ka thei lo me de ruang maw zeitindah tha tein i thlop lonak ruangah khan atu cu a pum khat dih cang. A thla chung lawng a kum hmanh rau lo dawtmi hna thla thum thla li chung ah khan cancer cu a karh ciammam le a vak ciam viral mu viral ka mu a vak ciammam le atu cu sin li si cang i doctor te nih ruahchannak um ti lo an ti bak ko cu kha ka chim duhmi cu sin khat a si lo khan ṭha tein khan rak i thlop si law dawtmi hna a dam khomi si nain maka a hme te lio ah khan ai thlop ti lo te cu atu cu a karh dih cang a pum vialte kha khi a um lo nak um ti lo an ti cancer kha a khat dih cang an ti kha zeidah ka chim duh cu bantuk in ti mah sualnak te hna cu a hme tuk ah hi te hna cu kai phi sing khawh tuk la bawipa sinah sual ngaihchihnak zong hau lo te ti sual lai ci mu ti sual lai ci zawtnak bantuk si sualnak cu a karh a karh na phi sin lo a karh ṭih a nung tuk sualnak tluk in ṭih nungmi um lo Sualnak tluk in ṭih a nungmi um lo. A karh. Cucaah cun a hme tein phisin. Mei hmanh khi meici hmete nih khin rampi khi a kangh khawh nan hngal maw? Meici hmete California a kangh lio zong kha ai thawknak cu a hmete ko cu ta. Nain dawtmi hna a kangh dih ko kha ta. Cucaah cun sualnak hmete kha zei rel um hlah. Hi te hna cu ti lah, hi te hna cu a poi lo ti lah, hi te hna cu a poi lo kan tim kan nun a kan hrawktu su cu. Hi te hna cu sualnak si lo caah a ka khat te hna cu lih voi khat chim te hna caah nu le pa sualnak voi khat te tuah hna cu voi khat te voi khat te voi khat te hna cu a poi lo poi lo ti hlah dawtmi hna a hme te na timi kha a kar ahcun na nunnak vialte an hrawh khawh dih. Na nunnak vialte an hrawh khawh dih. Zu zong dawtmi hna, zu tama nan canmi cu zu tama nan si colh ṭung lo. Zu tama nan si colh ṭung lo. Ka khat nan din, ka hnih nan din, a hlan le bang cu nan teh hmasa ko cu ta, nan teh, cu hnu ah ka khat, cu hnu ah ka hnih, cu hnu ah hrai. Mu ka khat te na teh lio khan na phi sin ti lo. A hnu ahcun hi na pum nih a duh tuk cang lo mu. Na or nih a duh lo zong na pum nih dawh a theih cang cu. Vai Mandalay ah khan kanmah kan chung hi si ka pu hi sizung rak um le a fanu nih umpi le keimah kha vai umpi ve ding an rak ka sawm Mandalay sizung ah kan rak um. Mah kha ka pu kha a fale pahnih nih an umpi a fanu le a fapa nih mah kha a fapa kha zu lo in um kho lomi si a pa zohkhenh ah cu a ra ve nan a kan din tak peng te ko si mu. Mah kha a fanu le keimah tu nih khan ka pu kha kan zohkhenh le a zunzun ter veiter kha si cu mu. Le mah tluk keimah te nih hin vai a fanu kha lek a chuah kar ah cun a fapa cu a ri cang cu a ri cang le bawmh awk vei hi a ka bawm kho ngaingai lo le mah ka pu te cu he te hin ka tha dihlak i kei seng le ka ṭhutter ka zun a zun ka zunter ma tete khan a caan te ah khin ma a fanu a um lo kar ah khei chim duh mi mu nang ka um peng ve sizung ah khan zarh hnih deng kan rak um. Zarhkhat kan um tlawmpal ah khan a si si i theih in khin zuphiatnak si um timi kha a rak paw le na duh maw tiah kan ti. Na duh maw kan ti le na din ṭhan ahcun na thi la an ti. An chimh dih doctor te zong bia an i ruah dih le cu bak cu hei ka duh cu na din ṭhan ahcun na thi la timi cu ka ṭih la lei ka din ti la lo cu cu bak cu ka duh a ti. Nikhat chung bak sizung khan khat kan hlan piak ve le mah ahcun a um ve. Maka cun si cu an thlaih. An thlaih le a din bang zong kan hlonh dih. Ah, a ding bak ti la lo ti kha kan i ruahchan cu mu. A thaizing cu a ding bak lo. A kip tu ahcun ka khat te cu ka khat rumro cu ka thi bal la lo ti le ka khat te cu a vei choh ṭhan le a thi tak lo cu le ah ka thi lo ti asi ka hnih i ka ṭhai to la ka thi le thi lo ka hnih zong cu ṭhai la thi lo ti a ral ṭha chinchin a hei din tuk ṭhan ning kha a poi lo. Hi voi khat te hna cu hi te hna hi cu a poi lo, hi cu ka phisin khawh tuk lai kan timi hi dawtmi hna, na phisin colh ahcun a ṭha ko ee. Na phisin colh lo cu a karh lai i na nunnak vialte hi an hrawh dih te lai. Cucaah cun sualnak hme tete kha zei rel um hna hlah usih. Hi sualnak hme tete kha zei rel um hna hlah usih. Tolrel colh hna usih. Tuchun ah lih na chim nei theih cu i ngaichih colh. Tuchun ah Bawipa duh lo ning khua na ruahmi ma cu i ngaichih colh. Tuchun ah Pathian duh lo ning in mu mi pakhat cungah lungput ṭhalo na ngeih cu i ngaichih colh. Tawlrel colh. Thil hme te si ko nan tawlrel colh. Dawtmi hna keimah pumpak zong si ko cu. Ka nunnak ah khin zan ki lai khin chu nitlak ka nun kai ka nun khi kai bih ve lengmang ve mu Pathian bia in kai bih lengmang ve x-ray mu Pathian bia x-ray simi mu thlarau x-ray simi Pathian bia nih ka chung le hi a kai zeih lengmang ve mu mah ti ah khin ti oh nin chun ah hin zei bantuk ruahnak dah ka neih aho cung dah aho cung dah ruahnak ṭhalo ka nei maw lungput ṭhalo ka nei maw mu ka vawlei thilri hna mitthi tuknak ka nei sual maw timi bantuk kha kai check ka thil hme te kan ruah ko lai nain ti kan phisin colh lo ahcun ṭihnung lai cu cu ni cu hak kohnak hmanh ah kan phakpi khawh cu mu kha mah ca cun dawmin na hi sualnak cu a hme te ko a hme te ko a poi lo te lai ci a hmet lio te khan tolrel colh chun ah lungput ṭhalo na cu zan ah i ngaichih colh Lih na chim ahcun i ngaichih colh. Cucaah cun dawtmi hna, sual ngaihchihnak na ngeih lo ahcun na sualnak a hme te ko a poi lo na ti nei phi si nei sil nalh i nei ngaichih lo ahcun a karh te lai i na nunnak vialte kha an hrawh dih te lai. Cucaah cun sualnak hme te zong kha i ngaihchih a herh timi te kha van chim ka duhmi cu si. Kha Bible ah kan zoh hmanh hna lai. Exodus dal hnih kha van kau hna hmanh usih. Exodus dal hnih cang hlei khat in cang hlei li ka rel lai. Exodus dal hnih cang hlei khat in cang hlei li ka rel lai. Cu hnu tlawmpal Moses cu a hung upat tikah khan a phun hawimi cu a va leng hna i zeitluk in dah rianhrang ṭuan an hnek hna ti kha a va hmuh. A miphun hawi pakhat Izipt mipa i a thah zong kha a va hmuh fawn. A pawngkam kha a zoh i ahohmanh a hmuh hna lo tikah Izipt mipa cu a thah i a ruak cu vawlei chungah a thuh. A thaizing ah khan a va kal ṭhan i Hebru mi pahnih an rak i velh len ko kha a hmuh hna. A sual pa cu thawh i, "Zeicahdah na phun hawi a simi pa cu na velh len ko?" a ti. Cu pa nih cun a thawh i, "Aho nih dah nangmah cu a kan uktu bawi le bia a kan ceihtu ding bawi ah an in ser? Izipt mi pa na thah bantuk khan dara thah na ka timh ve," a ti. Moses cu a thin a phang i, "Ka tuahmi kha mi nih an hngalh ko hi ta," tiah a ruah. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Hihi tahchunhnak ṭha tuk si. Atu Bible ka relmi hi sualnak kong he pehtlai in tahchunhnak a ṭha ngaingaimi si i ka hin ti zoh hmanh u law Moses cu a hung upat tikah a ti. Moses cu a hung upat tikah a phun hawimi kha a va leng hna. Moses cu a hung upat tikah khan a phun hawimi kha a va leng hna i zeitluk in dah rianhrang ṭuan ah an rak hnek hna timi kha a va hmuh hna. Mah lawng hmanh si loin a miphun hawi pakhat kha Izipt mipa nih a rak thahmi zong kha a hmuh. Amah Moses a miphun hawi simi kha Izipt mipa nih khan a rak thahmi zong kha a va hmuh fawn. Cu tikah khan ti teirul a cham colh ka ti lai cu. A hmuh tikah khan a pawngkam kha a zoh ti. A pawngkam va zoh ti. Hihi kan tuah lengmang mi si mu. Thil fir duh man ah an ka mu hnga maw ti i her phun a rak i her ve ko hi. Tahchunhnak rawl ulh i mu a thli te hna chip ai he ti bantuk mu a ning cang hnga maw ka ei thawng hna an thei sual hnga maw chip te hna a ring duh tuk caw hi ta bak hi ta bak bak hi ti a ning mang hil lo mu chip ka ei thawng hna i an theih sual hnga maw ti bantuk hnu lei hmai lei i her sil lei i her hi meh ka com mi te an hmu hnga maw ti bantuk mu kha sualnak kan tuah lai ah khin zeidah kan tuah kan i her cu sualnak kan tuah lai khin kan i her ta cun hnu lei hmai lei sir kan i her cu kha a hotel nih an ka hmu maw atu hotel nih an ka ngia maw ka pawng ka minung an um maw ti kha kan ngiat hmasa kan zoh ta hmasa Moses zong si a A phun hawimi pa kha Izipt mi pa nih a thah tikah khan teirul cham ding bak kha a ruah i thah kha timh ve. Izipt mi pa kha thah ding bak kha a ruah. Mah lio ah a pawngkam kha a zoh ti. A tuah colh lo. A pawngkam ka zoh. Hotel nih an ka zoh ma an ka hmu maw timi kha a ngiat a zoh. A pawngkam kha a zoh i ti ahohmanh a hmuh hna lo tikah ti. Izipt mi pa cu a thah ti. A pawngkam kha ai mer. A zoh hna tikah ahohmanh nih an ka hmu lo ti a theih tikah Izipt mi pa cu a thah ti. Kha Moses nih hin ti Pathian nih a ka hmuh ko timi hi a rak hngal ve lo. Sualnak hi ka thuh khawh ti a rak ruah. Sualnak hi ka thuh khawh ti a rak ruah. Ahohmanh a hmuh lo hna tikah cun Izipt mi pa cu a thah bak i a ruak cu ti vawlei chungah a thuh ti kha a thahmi pa a ruak cu vawlei chungah a thuh ti a sualnak a thuh. Moses nih cun a sualnak a thuh. A thahmi pa ruak kha a va thuh ti. I ka thuh khawh ti ai ruah Moses nih cu mu ahohmanh nih an ka hmu lo mah ka tuahmi ahohmanh nih an ka thei lo ahohmanh nih an ka hmu lo sualnak kha a tuahmi kha ka thuh khawh tiah ai ruah zoh hmanh u Bible nih ti hi lei a hoih ti cu mu asinain kha asinain mu hika zawn ti ah hin ti Amah theih lo in khan a hmutu rak um diam cang. Anih nih cu ahohmanh nih an ka hmu lo ti a ruah nain ai theih lo karah khan an rak hmuh diam cang. An rak hmuh diam cang. Cucaah pei zoh hmanh u an rak hmuh diam cang timi cu khoika dah kan hmuh ti si ahcun Caang 14nak ah khan ahohmanh nih an ka hmu rua lo ti a rak ruah lio khan a hmutu rak um diam cang. Cu pa nih cun a thawh i, aho nih dah nangmah cu a kan uktu bawi le bia a kan ceihtu ding bawi ah an in ser? Izipt mi pa na thah bantuk khan dara thah na ka timh ve a ti kha a hmutu a rak um ko cu. Ahohmanh nih an ka hmu rua lo ti a rak ruah cu mu. Kha sualnak ka thuh khawh ti a rak ruah nain a hmutu rak um. Aho nih dah nangmah cu a kan uktu bawi le bia a kan ceihtu ding bawi ah an in ser? Izipt mi pa na thah bantuk khan dara thah na kan timh ve a ti. Kha hika hin ai theih loin sualnak a tuahmi kha a hmu a hmutu rak um cang. Cu a tuahmi thil cu sualnak a tuahmi thil cu theih a si cang ti a hngalh tikah khan Moses cu thinphannak nih a tlunh. Sualnak ka tuahmi hi an ka theih ko cang hi teh, an ka hmu ko cang te ti a hngalhmi nih khan thinphannak nih a tlunh. Cucaah dawh a zaam cu kha kan van rel hmanh lai mu. Izipt mi pa nih Izipt mi pa na thah bantuk khan dara thah na ka timh ve a ti. Moses cu zeitin ti a thin a phang te thinphannak nih a tlunh cang. Aw sualnak ka tuahmi ahohmanh nan ka hmu rua lo ka timi hi a rak ka hmutu pe an um ko cang hi an ka theih ko cang hi te timi a van theih tikah cun a thin kha a phang te a thin kha a phang i ka tuahmi kha mi nih an hngalh ko cang hi ta tiah a ruah ti thinphannak nih a tlunh ka tuahmi hi mi nih an hngalh ko cang hi ta tiah a ti ti kha hi ka hin ti zoh hmanh u law Moses tahchunhnak hmang in ti hi bantuk lungput a neimi tampi kan um dawkaw kan kan i mer hohmanh an um lo aw tuah ko usih tuah ko usih hohmanh nih a kan hmu lo hi nain hmuh kan van si theih kan van si ti kan van i hngalh tik tu ahcun kan thin a phang i kan ngaih a chia kha dawtmi hna cun a cheu nih cun ah Moses nih cu mi pei a thah kha mi pakhat kha pei a thah kha mu kei cu mah tiang tiang cu ka tuah lo nan ti men lai Moses nih cun mi pakhat pei a thah kha a thah bak pei a thah kha nain kei cu kha tiang tiang cu ka tuah lo tiah nan ti men lai mu Nain dawtmi hna, tuzan ah ka chim duhmi cu Moses nih mi a thahmi kong kha ka chim duhmi si lo cu sualnak kong i a lungput kha dawh ka chim duhmi si cu. Mi a thah kong kha ka chim duhmi si lo. Moses nih hi Egypt mi pa a thahnak kong kha tuzan ah Moses kong ah ka chim duhmi si lo. Sualnak kong i a lungput kha ka chim duhmi cu si. Oh, mi nih a kan hmu lem lo. Mu hnulei hmailei kan i her i aho min a kan hmu lem lo ti kan ruah i kan tuahmi kha ka chim duhmi cu si. Nina cu bantuk lungput cu minung tampi kan hmang. Kan hmang, kan hmang tuk. A kan hmu lem lo, a kan thei lem lo. Ti i thil a tuahmi tampi hi kan rak um. Cucu dawtmi hna, khuachia nih a kan hlennak cucu ahohmanh nih an ka hmu lem lo, ahohmanh nih an ka thei lem lo, sualnak hi ka thuh khawh ko lai timi lungput cu Satan hlennak bak si. Ahohmanh kan thup kho lo. Minung nih a kan hmuh lo zong a kan zoh zirziar tu um ko timi kha tuzan ah cu hi biatak hi kan theih a herh. Mi nih an ka hmuh lo zong Bawipa nih a ka hmuh ko timi philh ti hna hlah usih. Khoika na kal hmanh ah amah nih an hmuh ko. Cucaah cun pei Joseph cu ti Potiphar nupi nu nih khan rak ka ihpi ko ti a lem lengmang cu mu kha a va um lo kar bak si ko cu mu a va um lo kar bak ah khan rak ka ihpi ko ti a lem lengmang nain Joseph nih cu a tlik tak bak. Zei ruangah mu zeitindah Bawipa hmai cu ka sual khawh lai ti? Zeitindah Bawipa hmai cu ka sual khawh lai ti? Mi nih an hmuh le hmuh lo kha a piahtana a chia lo. Mu Joseph nih cun ti zeitindah Pathian hmai ah hin ka sual khawh lai? Zeitindah ka Bawipa hmai ah hin sualnak cu ka tuah khawh lai ti? Ai fian tukmi cu Rian ka ṭuan zongah a ka hmuh, kai dinh zong Bawipa nih a ka hmuh ko timi hi Joseph nih cun fiang tuk in a hngalh. Cucaah cun a zamtak, dawtmi hna a zamtak. Kha lio a Bawipa cu inn ah um ṭung lo. Asinain Bawipa nih a ka hmuh timi kha philh lo cu te. Bawipa nih a ka hmuh ko, ka tuahmi vialte hi a hmuh dih timi kha philh lo cu ce. Cucaah cun zeitindah Pathian hmai cun sualnak cu ka tuah khawh lai ti i a tlik tak bak ko. Cucaah cun dawtmi hna, tuzan zong Jesuh min sawm kan duh hna. Ahohmanh an um lo zongah sual tuahnak caan ṭha na hmuh zong tlik tak, tlik tak. Bawipa nih an hmuh ko kha. Ahohmanh nih an i hmuh lo zongah Bawipa nih an hmuh ko kha. A cheu cu ti oh kan ngakchia lio te hna ti mi dum thil fir kan hmang tuk cu aw. Dum ngeitu an um lo kan hei i nuamh tuk ding hi. Thantlang te hna cu mu fudum ah kan rak kal le vai bawm te kha an rak chiah le ma kha na na ten na feh zat khin amen te khi chiah si ve cu lahva lei khin rak si le tangka zong cu kan rak nei lo. Kan rak kal le ka hawile he khin kan rak si le ma cu inn chungah khan kan va bia hohmanh an rak um lo bawm te khi a rak um le ma cu tangka chiahnak ti te khin an ṭial le ma cun cu ahcun a a rak mak ngai fu te kha an rak tan cia le fu kha an rak chia artlang khin a men te kha an rak khenh sawmnga ti bantuk khin an rak khenh le a bawm te zong cu a hak tuk hohmanh an rak um lo cu kan bih sau tuk hi kan ṭhu Makha fafir duah khan a ngei tuah nong a kan poh suang. Chak le a zoh na thlang le zoh na cu bak kan hawipa nih a ten a ten a ten a ten a kan pek cu bir kan zuk zam. Bawipa he kei tan an dum thil ka fir mi kei ngai chih mi a tam in a tam tuk. Mirang khulu rak za hoi le kha mirang khulu nei mi zong kan sang ah khin dong hnih hrawng lawng rak si cu tanglam ah cun mu makha zeitin dah kan fir la ti kha kan ruat hmuh lo paoh kha kan duh ko cu le zan tlai hnu peng kha si i hngilh hnu peng mu ma kha kei tu kho peng ve kei tel peng ve ka ti lai cu nan Pathian he kan van i ton hnu aw kha vialte kha te mi nih a kan hmu lo kan ti le kan rak i nuam ngai mu cun keimah zong ka si ko ka pu hi dum a rak nei le ka hawi le hi kei kalpi hna le hong ka pu dum thei kan fir hna la ka ti le an ti le an rak ka zul hang bo dum ah khin rung te ban hna rak cin cu mu mah cu a za na lo bak hin te ko khiak u khiak u ka rak ti hna le an rak khiah an rak khiah mah cu kan van cheu le a hmin lomi te ei awk tlak lo cu mu rung te ban cu a hmin lo cu ei awk khawh bak si lo cu pum hra bak hi ka rak kan rak khiah le mah cu kan rak ei la kan rak ti cu kan rak khia dih ti ngawt bak hi se mah cu ti nam tin kan van cheu le kan van lian ek thur tuk thaw lo kan rak hlonh dih khi vei bantuk ah khin mah khan kan rak tlung. Amai zarh ah masi kha ka pu he cun dum ah kan va kal le Ngahring dawi sei te khi theipi phurhnak ah rak ka phurh te le kan va kal le vei kha rungtaban cu sam bu cun ti cik bu cu a rak i hlonh dih cu aw a ṭha ti zong kan rak fim lo ngakchia kan ti cu a ol zannak paoh kan rak chiah ta cu ka pu bak nih khua bawi ka chimh la ti se a ho tla ka rung taban a fir nga timi cu ahcun ka hei thawh le saram hna an si ko la ka ti le zei saram tla an si la ca meng nam a si na thei lo maw rak ka ti keimah ka si ka ti duh bak lo a rak pamh tuk na ding hi. Keimah sualnak ruang ka pu tu a kan biaṭhalo biaṭhalo ka chimter ka ti. A hnu ah mah lio cu ka thei lo ka hei for chi ve cu ka pu cu a ka thei la ti ka ka phang tuk la. Nan ti dawtmi hna kan thup kho lo ee. Sualnak hi thuh khawh si lo ee. Sualnak thuh hi hruh bak a si. Sualnak thuh cu hruh bak a si. Cucaah tuzan ah dawtmi hna Jesuh min sawm kan duh ko hna. Mah vialte ruang a pei mu dawtmi hna Pathian nih kai ton ka hin ni 20 ni khat bak sual ngaihchihnak thla ka cam cu. Sual ngaihchihnak bak in thla ka cam. Lih ka chimmi vialte le ka hrokhrawlmi vialte hi pakhat nu pakhat bak in Bawipa sinah rawh ulh bak in sual ngaihchihnak ka nei. Ni 20 le ni khat a dih bak ah khin te Bawipa bak nih khin te a sualnak hmaimil a simi cu lunglawmmi an va si dah. Bawipa nih a sualnak a ngaihthiammi hna cu mi lunglawmmi an va si dah. Pathian nih a bia bak in ka sualnak a ka ngaihthiamnak kong khi a van ka ruah tikah han ti ka thinlung vialte ha rak kekkuai cikcek dih. Le cu ruang ah cun sualnak nih ka thinlung hna a hnawh dih a hna a hnawh ding khi ka duh bak lo ka siang bak lo. Hi ka thinlung Bawipa umnak simi hi sualnak nih a hnursuan dingmi le hna a hnawh dingmi ka duh bak lo. Nain cuti ka ti ruang ka fel peng ka ti lo mu dawtmi na ka ding peng ka ti lo ka palhnak tete um nang ka palh te kai ngaichih bia ka chim sual caan te um mah bantuk caan zong hi kai ngaichih colh Bawipa hmai ka ah kai palh caan um kai palh caan zong ah khan kai phisin ti lo kai ngaichih colh. Cucaah cun dawtmi hna, tuzan zong ah hin sualnak thuh hi cu ngol ko cang hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duh hna. Na thinlung kha ṭha tein van i bih ve mu, van i bih ve. Atu ka chimi mu Moses bantuk in ti sualnak kongah mah bantuk lungput kha a neimi kan tam tuk ve ko men mu. Oh, an ka hmu lem lo, ahohmanh an thei lem lo cu ti i ti dinlonak te hna zong kha ti a taktak ahcun khakha mu sualnak rak si timi kha sualnak kan thuhmi rak si. A si ahcun Luk dal riat 17 kha van kau ta hna hmanh usih zaangfahnak tein. Luk dal riat cang 17. Luka thawngṭha dal riat cang 17. Zeicahtiah thuhmi kha a lang lo dingmi zeihmanh a um lo i biathli zong hngalh lo dingmi le ceunak ah chuahpi lo dingmi zeihmanh a um lo. Luka thawngṭha dal riat cang 17. Cucaah a ti. Luka thawngṭha dal riat cang 17. Zeicahtiah thuhmi kha a lang lo dingmi zeihmanh um lo ti. Na thuhmi vialte hi mu zeitluk thuk i na thuhmi hmanh khi a lang lo ding men um lo ti, an lang dih lah tinak mu. Zeihmanh thuh khawh si lo ti kha chim duhmi si. Hi vawlei an zeihmanh na thuh khawhmi um lo. Zeicahtiah thuhmi kha a lang lo dingmi zeihmanh a um lo i biathli zong hngalh lo dingmi le ceunak ah chuahpi lo dingmi zeihmanh a um lo ti. Ceunak ah chuahpi an si dih lai ti. Biathli vialte zong hi ceunak ah chuahpi an si dih lai ti. Bawipa hmai ah chuahpi an si lai ti duhmi mu. Bawipa hmai ah cun zeizong vialte hi chuahpi dih an si lai tiah ti. Cucaah cun tuzan zong a ti hi biahalnak te hi nangmah le nangmah i hal ṭhan ti kan duhmi cu na sualnak hi mi nih an theih caah maw nei ngaichih, asiloah na palh caah dah nei ngaichih? Na sualnak hi mi nih an i sawhpiak ruangah maw Pathian hmaiah na rat i nei ngaichih? Asiloah na palh caah maw nei ngaichih? A cheu hi ka thlacamnak tla a rak rami khi ti ka thinlung hi a ka tongh tuk tawn. A cheu cu ti bia an rak ka ruah le mu mah ka sualnak ka tuahmi ruangah hin e sual ngaihchih dingah Pathian sin ngaihthiamnak hmuh dingah ka ra. Hihi khi ahohmanh nih an thei lo nain Pathian nih a ka theih ko ca hin ee ka siarem bak lo hi bantuk he nun peng hi ka siarem ti lo i Pathian si ngaihthiamnak hmuh duh ah ka rak ra timi ka hmuh hna ka upat tuk hna. A ruang cu mi nih an theih ruangah a si lo cu mu. Pathian hmai an sualnak an i hmuh ruang tu ah khan ngaihthiamnak hmuh an duh ruangah khan an rak ra mi si cu mu. Cucaah cun tuzan ah hin dawtmi hna mi nih na sual na palh ti a kan theihter ruangah ai ngaichih mi si lo in ti Pathian hmai ah mu ka sual timi mah tein ti i hmuh ruang tu ah khan ai ngaichih mi si ko hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. A ruang cu ti minung tampi cu mu sualnak an tuah an ning a zak lo mi nih an van hngalh hna ti ah khin an ning a zak tuk mu an ning a zak tuk ruang hin chikkhat te an i thleng chikkhat te nai khi bantuk thlen hi zungzal i thlen khawh si fawn lo mu mi cheu cu sualnak an van tuah mi nih an van theih hna ti khan an ning a zak le chikkhat te an i sum hei te ko si mu chikkhat te khi tuah lo an um le ai ai ngai chih hi te kan van ti hna cu mu nain an i thleng taktak lo an hnu cu an tuah ṭhan ko ko an hnuah cu an tuah ṭhan kho ko. Cucaah cun dawtmi hna mu kan nunnak ai thlen khawhnak taktak ding ahcun mipi hmai lawng ah na tuahmi si loin nangmah lawng te na tuahmi zong ah khan nei ngaichih bak a hau. Tuzan ah na nunnak hi thlen na duh bak ve ahcun thazaang pek kan duhmi hna cu ti mipi hmai ka na tuahmi mi nih an i hngalhter i ningzah ruang lawngah si loin ti ahohmanh nih an theih lomi thil te na tuahmi kha lungtak tein i ngaichih ko. Zeiruang Pathian nih a theih cu mah ruang khan fak pin i ngaichih ko timi te kha tuzan ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Mi nih an i hmuh lo i na tuahmi sualnak nei ngaichih tikah dakaw Pathian an ngaihthiam lai i na nunnak ahcun thlennak an pek lai cu. Tuzan ah kan dihlak te nun thlen a duhmi kan si dih lai ka zumh. Cucaah cu mu dawtmi hna nun thlennak caah a biapi taktak cu sual ngaihchihnak hi si. Sual ngaihchihnak lawnglawng in nunnak hi ai thleng kho taktakmi si. Cucaah cun mi hmuh lonak ah sualnak kan tuahmi zong kha pakhat hnu pakhat in Pathian hmai ah cun kan thuh khawh hlei lo caah khan i ngaichih ko hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. I dawtmi hna tuzan thawngṭha ka van chimmi hi te minung tampi cu ah hi thawngṭha cu sual phawtnak pei a si ko hi tiah nan ruah men lai nan ti tuzan ka chimmi thawngṭha hi sual phawtnak thawngṭha si lo na sual na palh ti ka chim duhmi thawngṭha si lo sualnak cung i kan lungput kan hmuh dan kha thleng hna usih ti mu thawngṭha tu a si ti kha chim kan duhmi hna cu si. Na sual na palh ti pakhat le pakhat sual i phawtmi thawngṭha si hrimhrim lo. Tuzan i kan chimmi thawngṭha cu sualnak kan hmuh dan ti ko ning mu sualnak cung i kan lungput kha mu mi hmai ka i kan lungput le kanmah lawng kan um i kan lungput kha kan den tukmi kha dang ti hna hlah usih law timi kha Pathian hmai cu an si veve ko sualnak an si veve ko timi kha mu ka chim duhmi kha si. Mah ruang cun ti a si ne ahcun kha zoh hmanh u law mu a si ne ahcun zeitindah cu sualnak cu mu cu sualnak in cun mu khi kan chuah khawh lai cu sualnak kan tuahmi chung in cun zeitindah mu kan chuah khawh lai mu ka sual ngaihchihnak ka timi cu mu cu hnu ahcun ka zeidah Pathian bia nih a kan hngalhtermi um rih timi te kha kan van zoh ta rih hna lai i Salm 119 ka van kau ta hna hmanh usih. Salm 119. Salm 119 caang 11nak ka rel lai mu. Salm 119 caang 11nak nangmah cungah sualnak ka tuah nakhnga lo na nawlbia cu ka lung chungah kaa chia. Ka van rel rih lai mu. Salm 119 caang 11nak nangmah cungah sualnak ka tuah nakhnga lo na nawlbia cu zeitinti khoika kai chiah ti ka lung chungah kai chia ti a chim duhmi cu Bawipa na bia cu ka lungthin chungah ka thuh hna ti mu na bia cu ka lungthin chung ka chiah hna timi cu na bia cu ka lungthin chungah ka thuh hna ti cu cu zei ruangah nangmah cung sualnak ka tuah nak hnga lo caah ka lungthin chungah khin na bia cu ka thuh hna tiah a ti kha dawtmi hna van ka zul ta u Pathian bia cu na thinlung chungah aa thup ahcun na nunnak ah thuhmi sualnak na ngei lai lo. Zei ruangah ti si ahcun na thinlung chung pei Pathian bia kha na thuh cang cu. Na thinlung chungah khan Pathian bia kha na thuh cang caah khan sualnak cu ai thup ti lai lo cu. Sualnak cu ai thup ti lai lo cu. Zei ruangah dah kan thinlung chungah hin sualnak hi kan rak thuh ti cu Pathian bia kha kan rak thuh lo caah si cu kan thinlung chungah. Kha van ruat rih hmanh u sih ka van rel lai a biapi tuk caah nangmah cungah sualnak ka tuah nak hnga lo a ti na nawlbia cu ka lung chungah kaa chia a ti mu Pathian bia cu na thinlung chungah na thuh ahcun na nunnak cungah na nunnak ah thuhmi sualnak a um ti lai lo. Na thinlung kha Pathian bia na chiah cang caah hi ka in Pathian bia na chiah cang caah sualnak kha hmunhma nei ti lo ti kha ka chim duhmi cu si. Tahchunhnak ah khin atu ah hika room ah hin ti khi a ummi nan um cang hika panel ah khin ka kan si um cang caah khan atu ah mi pakhat nih khan ah panel ah um ka duh a ti zong ah khan a um kho ti lo ruang cu a um min um cang mah kha ka chim duhmi cu si na thinlung chungah khan Pathian bia ai thuh cang hnu ahcun sualnak ai thup kho ti la lo ti kha ka chim duhmi cu si mah ruang cun kan thinlung chungah hin Pathian bia kha thup hna usih kan thinlung chungah Pathian bia chia hna usih cu thawng in cun ti mu sualnak tuah lo dingah Pathian bia nih a ka bawmh lai ti ka thinlung chung ka thuhmi Pathian bia nih hin ti mu sualnak tuah lo dingah a ka bawmh lai tiah ti sualnak tuah lo dingah a ka bawmh lai tiah ti cucaah tuzan ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu kan thinlung chungah Pathian bia thup hna usih Cuti na thuh ahcun na nunnak ah thuhmi sualnak a um lai lo. Zeicahtiah Pathian mithmuh ah zeihmanh thuh khawhmi a um lo ti hi na hngalh chinchin lai. Mu na thinlung cu Pathian bia hi na chiah deuhdeuh, na caamter deuhdeuh, na thuh deuhdeuh tikah cun mu Pathian hmai zeihmanh thuh khawhmi um lo timi na hngalh deuhdeuh te lai. Na hngalh deuhdeuh te lai. Bawipa nan kalṭi deuhdeuh lai. Pathian hmai zeihmanh thuh khawhmi um lo khi na hngalh deuhdeuh ko lai. Mu Joseph cu Bawipa an umṭi peng cu. Cu tikah cun dawtmi hna, mu Pathian nih a ka hmuh timi kha a hngalh peng. Nihin ah hin dawtmi hna, Pathian nih a ka hmu peng ti thei usih law. Thei usih law. Sualnak hi kan zamtak lengmang ko lai. Atu cu sualnak chungah hin zeiruang dah kan caam lengmang sualnak zeiruang dah kan thinlung kan thuh lengmang ti cun Pathian nih a hmuh timi kan hngal tawn lo caah a si. Nain Pathian cu zeizong vialte a hmutu a si timi kha chimh kan duhmi hna cu si. Cuti ka ti tikah dawtmi hna mu Pathian bia na thinlung na thuh tikah khan mu zeitik hmanh ah na palh kho ti lo ka tinak si lo mu na palh kho ti lo ka tinak si lo mu na palh caan um ko lai nain na van palh tikah khin a hlan bantukin nei silh nalh ti la lo nei silh nalh ti lai lo mu nei win khan cang la ah ka palh na ti khawh cang lai na thinlung Pathian bia na thuh hnu ahcun khi mu na van tluk caan hmanh ah khin na tho ṭhan colh lai sual ngaihchihnak Bawipa hmai na ra ṭhan lai ka pa ka ngaithiam ka tlu sual na ti lai nain dawtmi hna kan thinlung chung Pathian bia kan thuh lo ahcun kan i silhnalh la sualnak kan tuah te kan i silhnalh la kan tlu zong kan tho ṭhan la lo kan tho ṭhan duh la lo cucaah cun kan thinlung chung Pathian bia kan thuh tikah cun Pathian na thinlung Pathian bia na thuh ruang khan sualnak na tuah kho ti lo ka tinak si lo mu khi minung kan si caah ti kan tlamtlin lonak tete um lai mu kan van tluk sual caan zong um ko lai mah bantuk ah khan kan pawngkam zong sual kan phaw hna la lo aw ka palh Bawipa ka ngaithiam timi te kha nangmah te na sualnak kha na cohlan lai i na win khan lai timi kha chim ka duh cun Pathian bia kha na thinlung chung na thuh tikah cun ti palhnak na tuah tikah khin ah a phung si ko cu hi bang hna cu na ti ti lai lo zok zok in mah na tuahmi ruang khan Pathian sin ngaihthiamnak hmuh kha na duh tuk la a ṭam bak in na ṭam la a hal bak in na hal lai kha kha ai dennak si kan thinlung chung Pathian bia thuh hnu ah cun sualnak in kan i nuam ti lo sualnak in kan i nuam ti lo kan tuah sual hmanh ah kan i nuam ti lo mah ka chim duhmi si kan tluk hmanh ah khan a rianrannak in sual ngaihchihnak hi kan tho ṭhan colh ti kha ka chim duhmi cu si cucaah dawtmi hna nangmah le nangmah nei theih tlun ahohmanh nih an i thei deuh lo hi aw midang nih ka chim duhmi mu Nangmah le nangmah nei theihnak Pathian nih an theih deuh. Pakhatnak, pahnihnak cu nangmah le nangmah hi pahnihnak na si. Nangmah le nangmah nei theih tuk na pawngkam nih an i thei bak lo. Mu. Cucaah cun bia kan hal ṭhan ko lai. A thli tein na tuahmi um maw? Mi nih theih na duh lomi, hmuhter na duh lomi, hngalhter na duh lomi na tuahmi a um el maw? A um ahcun tuzan ah hin i ngaichih ve law ti kha sawm kan duhmi hna cu si. Mu mi nih hi ka tuahmi cu thei hna hlah seh, hmu hna hlah seh, hngal hna hlah seh ti na duhmi um maw? A um ahcun tuzan ah hin Pathian fale hna na sualnak i ngaichih ve. Lungtak tein nei ngaichih ahcun tuzan ah hin Bawipa nih an ngaihthiam colh lai. Na nunnak hi an thlen lai. Cucaah cun tuzan ah hin Jesuh min sawl kan duhmi hna cu a um sual ahcun i ngaichih hna usih ti kha sawm kan duhmi hna cu si. Mu a thli tein na tehmi tete kha mu mi nih hmuh lo ding na tehmi tete um maw? A um ahcun i ngaichih ko ti zong kha sawm kan duhmi hna cu si. Mu kha A si ne ahcun dawtmi hna, sual ngaihchih timi cu zeidah a si timi teng ka donghter lai mu. Sual ngaihchih timi cu ngaihchiat khi si lo cu. Sual ngaihchih timi cu ngaihchiat lawng khi ai ka sualnak kha ti ngaihchiat lawng si lo. Sual ngaihchih timi cu sualnak mertak bak si. Sual ngaihchih timi cu sualnak kha mertak i dinnak le i mer bak kha si, ṭhatnak le i mer bak kha si. Mah kha minung tampi nih sual ngaihchih khi ngaihchiat ah kan ruah cu ngaihchiat si lo. Sual ngaihchih timi cu ngaihchiat si lo. Sual ngaihchih timi cu sualnak mertak bak kha si. Mu repent a ti bak ko cu mu mertak bak kha si. Sualnak in dinnak le i mer, ṭhatlonak ṭhatnak le i mer bak kha si ko. Cucaah cun dawtmi hna sual ngaihchihnak taktak timi cu ngaihchiat i um kha si lo mu. A dingmi lei ah i mer kha a si. Cu hnu ah dawtmi hna sual ngaihchihnak zeitluk in dah a biapit ti si ahcun mu sual ngaihchihnak cu an sertu he lungthin remh kha si. Sual ngaihchihnak cu an sertu he na lungthin remh kha si. Na sual nei ngaichih te cun an sertu Bawipa nih khan na lungthin an remh lai. Cucu na duh lo maw? Dawtmi hna, na lungthin remhpiak na duh lo maw? Zeitik ah dah an remhpiak lai? Na sual nei ngaichih tikah Bawipa nih na thinlung sualnak ruangah a rawkmi vialte kha an remhpiak ṭhan dih lai. Hallelujah! Cucaah cun tuzan ah dawtmi hna, an sertu Pathian nih na lungthin a rawk cangmi remh hi na duh lo maw? A rawk cangmi remh hi na duh lo maw? Cu a rawk cangmi na thinlung na ruahnak vialte remhnak ding ahcun Pathian sin an sertu sin nei ngaichih bak a hau. Pahnihnak ah dawtmi hna, a rawk cangmi kan ram hi te i remh ṭhan seh ti nan duh lo maw? A rawk cangmi kan ram hi i remh ṭhan seh ti kan duh ahcun mu dawtmi hna a pakhatnak kanmah kan sual kan i ngaihchih hmasa hau. Mah hnu lawng lo miphun aiawh in sual ngaihchihnak kan tuah kho lai. A pakhatnak kanmah pumpak kha kan i ngaihchih bak a hau. Cu hnu ahcun kan ram hi dam seh ti kan duh ahcun kan ram aiawh in sual ngaihchihnak kan tuah kho cang. Nangmah kha nangmah ca sual ngaihchihnak na tuah hnu ahcun dawtmi na na nun ai thleng lai i na nun ai thlen hnu ahcun mi zapi ca miphun aiawh zong sual ngaihchihnak na tuah kho cang. Hallelujah. Cucu dawtmi na Daniel zong nih a tuah cu. Daniel dal kua kha van rel ta hmanh usih a donghnak ah miphun aiawh in dawh sual phuannak a tuah kho mu. Daniel del kua Daniel del kua cang li in ka rel lai. Bawipa nang cu a lian a ngan i ṭih a nungmi Pathian na si. Nangmah an dawtu hna le na nawlbia a zulmi hna sinah cun na biakamnak kha zumh awk tlak tein na zul. Kannih cu kan sual cang. Palhnak le thil ṭhalo kha kan tuah cang. Kannih nih nangmah cu kan in doh i na nawlbia le na phunglam hna kha hnulei kan chit hna. Kan siangpahrang hna le kan bawi hna le kan pupa hna le hi ram chungmi vialte hna sinah nangmah min in bia a rak chimtu na sal na profet hna cu an bia kan rak ngai hna lo. Maw Bawipa nangmah cu na ding zungzal ko i kanmah cu kan dihlak kan tuahmi ning kan tuahmi cu ningzak a si zungzal ko. Judah ram chungah ummi le Jerusalem khua chungah ummi si usih, ram hla ah siseh, ram nai ah siseh, na kan ṭhekmi si usih, nangmah sinah zumh awk tlak lo khua a sami kan si ko. Kha Maw Bawipa, kan siangpahrang hna le kan bawi hna le kan pupa hna cung ningzahnak a tlun bantuk khan kan cung zongah a tlung ve ko. Nangmah cungah kan dihlak in kan sual ko. Bawipa, kan Pathian cu kan in do nain nangmah nih cun na kan zaangfah in na kan ngaihthiam ti. Daniel nih a miphun hna aiawh in dakaw Pathian sinah sual phuannak a tuah cu. Hi bantuk kan tuah khawh ve nakhnga ding ahcun kanmah sualnak kan i phuan hmasa ta hau. Kanmah pumpak sualnak kan i ngaihchih ta hmasa hau. Cu tikah cu Bawipa nih a kan ngaihthiam lai. Kan nun a kan thlen te tikah cu mu dawtmi na midang aiawh zong sual phuannak a tuah khomi na si ve lai. Miphun aiawh zong sual phuannak a tuah kho vi na si lai i Bawipa nih na thlacamnak an ngaihpiak lai i kan ram zong hi a dam ko lai. Ni ni khat ahcun cucaah cun dawtmi hna tuzan ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu kanmah pumpak ca sual ngaihchihnak tuah hmasa hna usih. Midang ca si rih hlah seh, kan ram ca si rih hlah seh, kanmah pumpak kan thuhmi sualnak vialte kha i ngaichih hna usih ti kha tuzan ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Nei ngaichih te Bawipa nih na thinlung vialte an remh lai i lungthin thar an pek lai, ruahnak thar an pek lai, nun thar an pek lai, sining thar an pek lai. Kan dihlak ta Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Asi cu kan dihlak tein kan dir hna lai. Hallelujah voi thum Bawipa sunparnak kan pe hna lai i Pathian sin kan thuh khawhmi zeihmanh a um lo. Biatak kan theih cang, biatak a kan hngalhter cang Bawipa nih. Cucaah cun dawtmi hna kan dihlak tein ti sualnak a tuahmi lawng te kan si ko. Ningzah caan si lo, i phuan caan si, i ngaihchih caan si, hlawt caan si. Cuticun pei dawtmi hna, zeitin ti Bawipa Jesuh nih khan na mit chung mi thingtan kha chuah hmasa lo pei, na unau chung ummi mithnawm te cu na coihpiak khawh lai cu ti, nangmah kha na sualnak i ngaichih hmasa ti, nangmah cu na nunnak ai thleng lai pei, mi nun zong cu nangmah nun hmang ai thleng lai cu ti, na bawmh khawh hna lai cu ti. Mu anmah sualnak aiawh zong pei thla na campiak khawh hna lai cu. A pakhatnak zeitin ti, nangmah kha i ngaichih hmasa ti, na mit chung mi thingtan kha chuah hmasa, cu na cu na unau mit chung mi mithnawm kha fiang ten na hmuh lai, na coihpiak khawh lai cu tiah ti. Cucaah cun hallelujah voi thum Bawipa sunparnak kan pe hna lai. Bawipa nih kan ram zong damter a duh cang caah si lai. Dawtmi hna, kanmah sualnak phuang tuah hna usih.